Trend Alert ku Tessa Peters. Hende muhernan, paga atenshon! Próksimo biaha bo bai supermarket tin un sekshon ku bo tin ku tira un bista riba dje. Beyesa. Un kos ku hende muher ta enkantá ta e momento di relahashon, e momento ku bo ta dediká atenshon na bo mes, e momento di djis R&R, relax and pampering, ta hopi importante i ku sierto produktonan nan ta hasiel e hopi fásil pa bo get to that point na final di bo dia. Wèl e momentonan aki un di e rage di mas grandi rònt mundu un produkto for di Inglatera ta Bomb Cosmetics. Bo ta haña e stand amplio aki Di e liña amplio di Bomb Cosmetics na Lingenson su Cosmetics Center. Kiko ta loke ta resaltá pa kuminsá? Henter e setup. Super cute, den kolornan super bunita i manera bo mes ta wak bunita pa regalá bo mes, por tambe pa duna komo regalo. Kiko e henter e konsepto aki ta basá riba dje? Wèl, esaki ta e tipo di mix and match. Bo product bo tin ka den un kahita i asina bo ta pone e little hottie aki riba un bela i bo ta trese un fragansia úniko den bo hogar. Esei ta lokual ta hasi Henter e setup aki interesante. Bo por sigui nan mesun guia pa lokual ta kombinashon di fragansia òf bo por sigui bo mesun eksperimento i krea un fragansia úniko pa bo hogar. Manera bo mes ta wak e ta un bunita regalo, bo e ta sigur algu masha simpel mes pa hasi final di bo dia uno super dushi. Us'el pa duna bo mes energia òf pa relaha bo mes. Ademas si bo ta haña tur sort di produkto pa bo kurpa, bo kara, pa bo bath, pa bo shower, habonnan traha na man i sigur tambe manera bo mes ta wak E bunita belitanan aki ku tur tin ingredientenan interesante. Esaki ta e tipo di regalo ku ta perfekto pa bo mes. Bo ta scrub bo kurpa, bo ta hole dushi i bo ta keda totalmente bunita basá riba azetanan esensial. Produkto super natural i super cute. I una bes bo ta kina na Lee and Sons Cosmetic Center, bo tin ku tira un bista riba un otro produkto interesante ku ta e China Glaze. Un produkto merikano, e smalte di huña manera bo mes ta wak, ku ta liber di toluene i tambe DBP hopi mas gezond pa bo huñanan. Loke ta interesante di dje, tur e kolónan di mas bunita bo ta hañ'el den e liña di China Glaze, pero tambe bo ta hañ'el ku hardeners, kimen bo huña ta krese mas fuerte, mas largo i bo ta probecha di tur e tendensianan aki. I manera bo mes ta wak riba e rèki, No tin un kolo ku bo no ta haña den e liña di China Glaze, inkluyendo e sekshon di teksturisá ku duna bo trobe un efekto diferente. I si bo hasi bo research ariba e website di China Glaze bo ta wak yen manera ku bo mes por krea un feathered look ku bo diferente kolornan di e mesun liña. Pasa hasi bo shopping asina di manera ku bo ta pamper bo mes, aunke ku dia di hende muhé ya ta tras si lomba.